Nyarèya mesin ka Katapang terros ka bengkel nompa'a motor potè. Kè Haji Kholil Yasin lakar penceramah kondang, tapè sayang ghi' ta' bângal arajhi polè. Mellè ghângan ka Topotè, nompa' Honda neng-ennengngè adâ'. Kholil Yasin bânnè kèng ta' bângal abinè polè, kèng ghi' tadâ' janda sè endâ'. Akabin nèka bâdâ lajuna, èngghi napa èngghi? Bo, mon ghi' nga' nèka, hadirin, mon ghi' èpakabin bâri' nèka sè lakè' nèka bâghellâ' anyanyè, "Samangkèn ampon apolong bân orèng sè èkakerrong, sè bhâkal dhâddhi embu' kacong," èko. Bâkal èngghi, mon sè laju kan laèn. Ngoca' sambi marocong, ghi' neggu' tong-pentong. Tanèyan nèka bâdâ lobâng. Lampu petteng. Ajhâlân dhi bunda jâ berka'. Orèng mon ta' tao jâ' bâdâ lobâng, ta' sadar jâ' bâdâ lobâng, berka' mon pas teppa' ka lobâng nè ngejjhit napa ta' ngejjhit? Kèng mon orèng nèka bâgi' dhi adâ' lakar la tao, è adâ' rè bâdâ lobâng ko'. Lampu petteng, jhâlân bân paghun tè-ngatè, pan teppa' ka lobâng, ta' kèra ngejjhit, jâ' lakar, apa jâ' bâghellâ' sè tè'-dântè' lakar lobâng arèya. Bâh, ta' langkong ghulâ cokop sanèka, bâh, cokop sun tutup. Bâ' ongghuwân, rè, Bu. Mola torot, ka. Bâjjhi' aku. Abâ kan èngghi, orèng nèka mon sadar jâ' bâdâ jhuglângan, hadirin, ta' kèra tèngrèjjhâ. Sè ngejjhit mon ta' o-tao nyangghu rata, pas bâdâ lobângnga. Wah, mè' bâdâ lobângnga, kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir. Ajunan sè molja Kèyaè Haji Sibawa Syahri. Dâ' ajunan bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kèyaè Haji Mahrus Ali Maliji. Jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan Kèyaè Haji Abdul Munif Fauzi, ajunan Kèyaè Mukarram, ajunan Kèyaè Nurul Laili, ajunan Kèyaè Ulul Arham, ajunan Kèyaè Abdul Wahid Abdul Mughni. Tor ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Abdul Munir Bahar, Kiai Lukmanul Hakim selaku pangondhâng, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' kasebbhut karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Tor jhughân ta' kalèp Akhil Mahbub, Mas Robert, penata acara. Nèka mon èpapolong bân kaulâ, insyaallah molaè 2 arè sabellumma la ta' tèdung sè aghâbây pantun nèka. Kaulâ èco-kocotto. Mellè ghângan ka Topotè, nompa' Honda neng-ennengngè adâ'. Kholil Yasin bânnè kèng ta' bângal abinè polè, kèng ghi' tadâ' janda sè endâ'. Adhu, è video, jhâ' burung kok mon è video. Tako' rè, yo, ta' bisa, yo. Malè sè dâ' remma, jâ. Mangkèn bâdâ jhâi potè rè, mon malè polè èberri'i sè anga' rè bi' kaulâ marè. Shahibul hajah wa shahibud da'wah, èngghi ka'dinto Bapak Sumhari sakeluarga. Sè kasempadhân mangkèn maseppo pottraèpon antara Al Ustadz Lukman kalabân rajhi tercintaèpon Ustadzah Arfatin. Tor jhughân ta' kalèp Jam'iyah Sholawat Nurul Mustafa sè ampon mamimpin pembacaan sholawat, bân sadhâjâ sè hadir tokoh masyarakat, pemangku dhisa Larangan Tokol atau yang mewakili, baik di tingkat carèk atau apel, sadhâjâ rombongan sè dâri Jhârngè', bân sadhâjâ penyambut dâri mantan lakè'. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è sa'at mangkèn ètakdir apangghi, alèngghi, apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apangghi bân apolongnga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at, mandhâr ta' karowa apolong è Larangan Tokol bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan mandhâr pagghuna apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan ngarep mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn èpatermaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, mangkèn nèka acara walimah èbâdâ'aghi è ka'dinto è tempatta otabâ è dâlemma Bapak Sumhari, nèka mantan lakè', èngghi. Manabi è dhaèra dân ghulâ, manabi è compo' dân ghulâ biyasana è tempat lakè' nèka tadâ' acara, biyasana. Manabi è Bhângkalan. Dhâddhi è mantan lakè' nèka biyasana tadâ' acara, ècokoppaghi è tempat binè' nèka è Bhângkalan. Dhâddhi è mantan lakè' nèka tadâ' acarana. Tapi justru ketika dân ghulâ memperhatikan hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ternyata justru sè noro' pakonna Ghustè Kanjeng Nabi nèka Pak Sumhari mangkèn nèka. Justru è tempat mantan lakè' èbâdâ'aghi acara. Nèka sè sesuai kalabân ajaran ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mè' nèng kasorang sè akopa, Bu. Ada satu sahabat Nabi Muhammad nèka bâk semmo soghi. Asmana sahabat Abdurrahman bin Auf. Takepè'. Apana takepè', yu? Bahaya rèng Larangan. Mèyan ca' ghellâ' ghellâ' onèng takepè'. Kator. Dhâddhi bâdâ sahabatta Nabi Muhammad, asmana sahabat Abdurrahman bin Auf. Sèttong bâkto sahabat Abdurrahman bin Auf nèka mèyos, è sèttong parjhâlânan tapangghi bân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La è salèrana sahabat Abdurrahman bin Auf nèka, jhâ' sakènga mangkèn bâdâ lampatta beddhâ' otabâ lipstik. Kan ta' wajar, kan, mon lakè' pas è pèpè bâdâ lampatta beddhâ' otabâ lampatta lipen nèka kan janggal, ta' biyasa rèng lakè' nèka èro' pèpè bâdâ lampatta beddhâ' otabâ bâdâ lampatta lipstik. Dhâddhi bi' Nabi Muhammad, sahabat Abdurrahman bin Auf nèka ètèngalè, hadirin. Polana bâdâ lampatta beddhâ'. Jhâ' ma'-semma' sarembhughân tako' beddhâ' ngallè. Jhâ' palè pangallèya mangkèn beddhâ'. Nèka kallè nang-tennang. Ya, nèka makè pidatona dâ' remma nèka ta' kèra ngèdingngaghi ghulâ, yu. Jhâ' ghulâ padâ marè dhâddhi mantan anyar, nèka sè èpèkkèr bilâ sè kol 12 aè. Ngalèng, ngalèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Sahabat Abdurrahman bin Auf aromasa ètèngalè bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, aromasa jhâ' abâ'na nèka bâdâ bhârâng anè ètèngalè bi' Kanjeng Nabi, wah, acarèta Abdurrahman bin Auf nèka. Èpakowa dhâbuna, pas nèka, "Ya Rasulullah, tazawwajtu imra'atan ala wazni nawatin minadz dzahab." Dân ghulâ sè bâdâ lampatta beddhâ' nèka aslina ghulâ marè abinè, ya Rasul. Ghulâ marè abinè. Ala wazni nawatin minadz dzahab, ngangghuy mas kabin emmas saberrâ'na bighina korma. Dhâddhi ghulâ nèka lastarè akabin, mas kabinna ghulâ ngangghuy emmas, sè emmas nèka berrâ'na otabâ rajâna padâ bân bighina korma. Kanjeng Nabi pas adhâbu sanèka, "Ya Abdurrahman, aulim walau bisyatin." Jhâ' pas ro-moro andi' binè dâ' iyâ, abâdâ'aghi acara kakè jiyâ. Walau bisyatin, meskipun coma nyambelli embi'. Ma' coma nyambelli embi', karna jhuko' orèng Arab nèka tello', ibil, baqar, ghanam, onta, sapè, embi'. Embi' nèka runtutan jhuko' orèng Arab sè palèng mabâ. Jhâ' sakèng larangan tokol, ya bâdâ'aghi acara meskipun jhuko' tahu. Nah, sanèka. Tahu nèka jhuko' ghi. Soalla ghulâ molaè lambâ' mancèng ta' toman ollèyan tahu nèka. Ma' dhâddhi jhuko' dâ-padâna, Bu. Adâna. Mon sè ngambâng songè jhubâ nè tahu jhuwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Abdurrahman, jhâ' pas ro-moro andi' binè dâ' iyâ, ma' lè tatangghâna tao. Soalla akabin nèka masalah urusan rajâ nèka berkaitan kalabân budhu', bud'un. Sè dâri budhu' nèka dhâggi' akan berkaitan kalabân nasab. Dhâddhi ma' lè èpangghi bi' ana', sè lakè' ma' lè ètemmo jhâ' lan-jhâlân bân rèng binè' nèka binèna. Sè binè' jhâ' sakènga ngandung ghu'-lagghu' ma' lè ètemmo jhâ' marè alakè. Bânnè pas ro-moro ngandung lo' ètemmo lakèna, ro-moro andi' ana'. Marghâna ta' abâdâ'aghi acara. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi, "Aulim walau bisyatin." Abâdâ'aghi acara meskipun coma embi'. Dhâddhi makè la nè'-kènè'an abâdâ'aghi acara. La, dhâddhi mantan lakè' abâdâ'aghi acara padâ bân mangkèn nèka. Bapa' Sumahari, nèka tamaso' atoro' pakonna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè biyasana è Madhurâ mantan lakè' sè adâ' acarana. Justru è kanto mantan lakè' sè bâdâ acarana. Sè cocok kalabân syariat èngghi nèka. Ya, tapè meskipun sè tadâ' acarana ghulâ ta' nyala'aghi, karna kamampowanna orèng bâng-sèbâng, Ka'. Èngghi, kan? Tojjhuna acara nèka kan ma'lè iklan. Iklan nèka ma'lè èpangghi jhâ' bâdâ mantan. Makè tadâ' acara molaè èpangghi bi' tatangghâ jhâ' bâdâ mantan karna bâdâ salon amonyè. Nèka cokop. Cokop aslina. Kan kamampowan ta' dhâ-padâ. Kamampowan ta' dhâ-padâ. Mon pas èsoro abâdâ'aghi acara nga' nèka kabbhi, iyâ mon sè andi', mon sè lo' andi' kan otangnga rajâ. Èngghi, kan? Napa-napa polè pas ghi' bu-marabu bânnya' orèng nga' nèka. Dhâddhi, mon sè mampu, saè bâdâ'aghi acara sebagai bentuk kaulâ bân ajunan ittiba' li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, atoro' pakonna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika è awwal ampon atoro' Ghustè Kanjeng Nabi nga' mangkèn nèka, èpakowa dhâbuna ulama, "Ma asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Mon la awwalla parkara nèka molja, mon la awwalla parkara nèka atoro' Kanjeng Nabi, mon la awwalla parkara nèka ampon bhâghus, maka kabudi nèka ghâmpang mangghi kabhâghusân-kabhâghusân. Amin, koyu. Cengngeng. Mon la dhi-adâ' nèka saè, kabudi nèka ghâmpang. Mon la dhi'-adâ' mangkèn la èkemmit kalabân pangajiân. Kedua mempelai malam ini dikemmit. Bahasa Indonesiana dikemmit napa? Hah? Adâ' bahasa Indonesiana èkemmit, yâ. Bahasa Madhurâ nèka bânnya' sè adâ' bahasa Indonesiana. Berubah adâ' bahasa Indonesiana. Parobah. Mon lahir, "Oe, oe." Loh, lahir, iya. Loh, anaknya berubah. Iya, Satria Baja Hitam. Ayo, apa? Parobah apa bahasa Indonesiana? Adâ'. Anu, Pak? Ngècè' lanjhâng ayu. Polè sè adâ' bahasa Indonesiana nè, majhâdhi'. O'om. O'om nèka lakè'. Majhâdhi' nèka bisa binè'. Iyâ, ghu ta' binè' tok, lakè' ta' noro'. Kan ruwet. Bâdâ rèng acaramah komentari di bâbâ. Adâ' majhâdhi' jhâ' adâ' bahasa Indonesiana. Parobah jhâ' adâ' bahasa Indonesiana. Judhu adâ' bahasa Indonesiana. Bu', orèng atamba nèka jhu-judhuwân, Bu'. Ampo judhu, ampo ta' judhu. Orang berobat itu jodoh-jodohan, dâ' iyâ. Ngandung makè atamba kakè mon padâ, iyâ. Mara la lagi dingngaghi la jhâ' ro'-noro'. Ta' langkong panitia, apa molaè kaadâ' bâgiyân nè'-binè'an, yâ. Wa-towana, dâ-ngodâna torot. Iyâ, mangkèn matè akal, dâggi' odi' akal. Iyâ. Dâggi' din-budin, yu. Ta' nèng ngocol mangkèn, dâggi' jân malem, jân anga', jân anga', ding. Iyâ, mangkana cè' lejjhâm èraghâ'â, ta' ètegghuwâ, ding. Pon. Pramèla ka'dinto mangkèn, Pa', marabu ajunan sadhâjâ dalam rangka iklan, dalam rangka abâdâ'âghi walimah. Hadirin, samoghâ'â sadhâjâ sè èkanèyat sareng Bapa' Sumhari, tor jhughân mantan sè kaduwâ, tor jhughân kaulâ bân ajunan sadhâjâ, kalabân barokana acara parpangghiyân mangkèn sareng Allah, sadhâjâ arebbhân kaulâ ajunan ètekkanè kalabân ghâmpang. Amin, Allahumma. Terutama sè berkaitan kalabân mantan sè kaduwâ. Anapa ajunan mè' èonjhâng sampè' rammè kadhi nèka, hadirin? Mè' dâgâ nya'-bânnya' orèng, mè' ta' la ngonjhâng kalèma, la ngonjhâng kapètto', anapa dâgâ nya'-bânnya'? Sè èkaparlo mangkèn nèka, è acara mantan nèka, sè èkaparlo ngemmès du'a dâri ajunan. Ngemmès du'a. È dâlem kitab fikih, hadirin, onjhângan sè wajib èentarè nèka mantan. Salaèn mantan nèka ta' wajib, sonnat. Kèng mon mantan nèka mon bâdâ onjhângan mantan, pas kaulâ bân ajunan ta' andi' udzur syar'i, maka kaulâ bân ajunan nèka haram hokomma mon ta' entar. Kecuali kèng bâdâ udzur syar'i, otabâ è tempat mantanna bâdâ kama'siyadhân-kama'siyadhân, ollè ta' entar. Kèng mon ta' andi' udzur syar'i, kèng mon è tempat acara nèka tadâ' kama'siyadhân, pas lo' entar, haram hokomma. Apa-napa ma' bisa sè ka'dinto? Sabâgiyân ulama nèka cem-macem. Ada yang memberikan illat anapa wajib entar ka acara mantan, polana mon entar ka acara mantan nèka antara tuan rumah, antara mantan, antara tamoy nèka padâ senneng, padâ bhunga, lo' padâ bân entar ka acara sè laèn. Entar ka acara haul. Sè hadir mungkin bhunga, tapè tuan rumana sossa, jhâ' kapatèyan. Èngghi. Èonjhâng acara khitan, acara anak sonnat, na'-kana' kènè' sonnat abâdâ'âghi walimah, walimatul khitan. Pas èsoro entar sampèyan. Nèka sè entar senneng, sè entar bhunga, tuan rumana bhunga, tapè kan sè sonnat sossa karna sakè'. Apa jhâ' ghellâ', yu? Sakè' nèka adâ' ghâna sonnat. Sapora, ngandung rèng embi' nèka ca'na orèng sakè'. Kèng sakèng rèng embi' nèka mon èbhândhingngaghi bân rèng lakè' asonnat, ta' mèlo sakoncong lèka. Sakè'anna sonnat. Sakè'an rèng embi', jhâ' kal-ngakal sampèyan. Rèng embi' nèka sakè'. Malarat. Nyèksa. Jherrâ. Man, berarti lo' jherrâ. Atanya, asonnat sakè', Ka'? Sakè'. Jherrâ. Arè sakè' ongghu, yu. Paè kala-kala kopi rèng dinna'. Jhâ' sè èkoca' sakè', jhâ' mon èbâli'na polè, ta' endâ'. Bâdâ bhârâng sakè' èli-bâli ghellem. Abu, mon ghi' rèng embi' dâ'-adâ' ro, ta' rèng embi' kèya. Sakè' kedhi bâi. Nyaman sè kaduwâ. Ta' endâ'. Iyâ, dâlè 40 arè pas nyalèkè' ka sè lakè'. Ca'na sè lakè' koca'na ta' rembi'â polè. Ghi' nyambit. Sè sakè' pola kèng pola dâ'-adâ' ngèri'-bâri' engkana. Sip deh. Ya, ya ontong sampèyan ta' jherrâ, yu. Ontong mon pas jherrâ, larangan tokol adâ' ommat jâ, no. Tinggal ta' napa. Sampèyan tinggal makè rembi' nèka sakè' luar biasa. Sakè' nèka mencapai 57 del. Orèng lakè' nèka bisa nahan sakè' 45 del. Ukuran sakit itu namanya del dalam kedokteran. Laki-laki itu hanya mampu menahan sakit 45 del. Rèng lakè' nèka mon sakè' lebbi dâri 45 del nèka kalènger lo' mampu. Perempuan saat melahirkan itu merasakan sakit 57 del. Sakè'an dâri rèng lakè' nèka. Tapè tinggal sampèyan. Sampèyan rembi' sakalèyan, kayaumin waladatha ummuha. Sakalèyan rembi' sampèyan, dusana sampèyan korpas tadâ' sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma' lè korpas kabbhi. Dusa rowa, Bu. Wah, coko-coko kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi hadir ka kanto napa kaulâ bân ajunan tojjhuwân? Tadâ' laèn kèng nyango'na mantan sè kaduwâ. Napa sè èsangowaghina? Pèssè. Mon pèssè sè èsangowaghi ka mantan nèka sabulân tadâ', Ka'. Mon kalambhi sè èsangowaghi ka mantan nèka ollè sataon aobâ model kalambhi. Napa sè èsangowaghi bi' kaulâ ajunan? Tadâ' laèn. Akadhiyâ Kanjeng Nabi nyangowè mantan ketika bâdâ mantan Nabi Muhammad entar, kaulâ bân ajunan jhughân nyangowè akadhi sangona Ghustè Kanjeng Nabi. Ponapa sè èsangowaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi? "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair." Barakallahu laka wa baraka alaika. Barokah èolang du kalè, sè adâ'ân ngangghuy laka, sè budiyân ngangghuy alaika. Ma' ta' padâ. Huruf kecil nèka antara lam bân ala nèka laèn. Barakallahu laka. Samoghâ'â Allah aparènga barokah. Laka, manfaat, senneng, bhâghus, nyaman attas sampèyan. Ajâ laka. Wa barokah, bân samoghâ bi' Allah èparèngana barokah. Alaika, malarat, ta' nyaman, ta' senneng, ta' saè attas sampèyan. Maksod tadâ' remma, mantan nèka sennengnga mandhâr ngèbâ'â barokah, ketika mangghi kata' saèyan mandhâr padâ'â ngèbâ barokah. Anapa ma' èbahas senneng ta' senneng? Mantan nèka lo' senneng ngetthok, karna mantan nèka bâdâ lajuna. Nèka mantan anyar, kaulâ padâ mantan anyar kèng satengnga alpo. Mopok la nari, Bu. Jhâ' la ollè 8 taon. Kaulâ 2015 akabin. Seddheng jhâ' ngoddhiyâ polèna. Bâh, maksodda adu'a sanèka lho. Dhâddhi, orèng akabin nèka bânnè anyar malolo. Akabin nèka bâdâ lajuna. Èngghi napa èngghi? Bo, mon ghi' nga' nèka, hadirin, mon ghi' èpakabin bâri' nèka sè lakè' nèka bâghellâ' anyanyè, "Samangkèn ampon apolong bân orèng sè èkakerrong, sè bhâkal dhâddhi embu' kacong," èko. Bâkal èngghi, mon sè laju kan laèn. Ngoca' sambi marocong, ghi' neggu' tong-pentong. Laèn. Laèn. Kaulâ toman mèrengngaghi dhâbuna Kè Musleh. Orèng nèka bisa ètegghu rèng lakè binè nèka apolong, mon terro onèng ka sampèyan dhâbuna Kè Musleh Adnan èpakon tegghu ketika aguncèng ka sapèda, èko. Mon sè binè' aguncèng ka sapèda, sè binè' nyèklak, taneng asnappel, pas cangkem èbâ' ka bâuna, abhâkalan, coba. Mon pas toju' mèrèng, pas nalpet ka adâ', nyender, ollè 2 arè. La, mon sè binè' toju' pas ka bun-budi ro, tèghâ ka bessèna, pas sè negghu'-negghu' ka dhi' èrèngna ro, lo' negghu' ka sèl. Aju andi' ana' duwâ', yu. Ta' andi' pèssè. Dhâddhi mantan nèka bâdâ lajuna, bânnè karo mantan anyar, bânnè karo sè senneng, tapè mantan nèka bâdâ ta' sennengnga. Mangkana bi' Nabi Muhammad, "Barakallahu laka wa baraka alaika." Kèng ompama senneng ta' senneng, biyasa senneng ta' senneng nèka. Kèng senneng ta' senneng nèka mandhâr padâ ngèbâ barokah. Lakar kodhu bâdâ ta' sennengnga. Mon senneng ètto' nèka ta' kèra èghâressa senneng nèka, Ka'. Senneng nèka lo' kèra èghâressa mon senneng nèka ta' bu-ambuwân. Maka Nabi Allah bâdâ èpata' sennengnga rèng odi' nèka. Anapa rèng odi' mè' bâdâ palo' sennengnga? Karna mon ghulâ bân ajunan mangghi senneng ètto', adâ' sossana sakalè, senneng nèka lo' kèra èghâressa. Ta' parcajâ? Torè ghulâ atanya ka sampèyan. Es krim nèka nyaman napa ta' nyaman? Nyaman. Es, otabâ bânnè es krim, es pon, sejenis es. Es nèka nyaman napa ta' nyaman? Anapa mè' nyaman? Bânnè polana cellep, Bu. Polana ghârrungan panas. Èngghi, mon es nèka sè nyaman marghâna cellep, ghulâ atanya. Empèyan mon ghi' lagghu' kolempa' èberri'in es nyaman? Nah, arè èberri' es cellep, mon empèyan adhâbu marghâna cellep nyaman. Nah, èberri'in es cellep bi' ghulâ kolempa', nyaman? Sapa ngoca' nyaman, jâ? Apa jâ' kal-akal, engko' makè ghântheng ta' bhughâng, Lè'? Oh, bâji' aku. Empèyan jâ' ghellâ' polè. Pantun ta' andi' èpatadâ' sakalè ghellâ'. Es nèka nyaman bânnè marghâ cellep, Pa'. Marghâ polana ghârrungan marè panas. Bânnè marghâ cellep, jâ' sènga' es nèka nyaman marghâ cellep, Pa'. Makè èberri' kolempa' ghu'-lagghu'. Kor cellep, es sajân ombèyan adhâbu nyaman. Bânnè marghâ cellep, Pa'. Tapè marghâ ghârrungan nèka èsèksa kalabân panas, sehingga es nèka dhâddhi nyaman. Dhâddhi nyaman nèka, hadirin, mon terro nyamana, kodhu bâdâ parkara sè berlawanan kaadâ'. Mon terro sennengnga, kodhu bâdâ sossa kaadâ'. Jelas, jelas. Sehingga mon bhârâng nèka tidak ada yang berlawanan, bhunga, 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 bhunga. Bhunga nèka mon abit, Ka', aobâ ta' dhâddhi bhunga. Mon pas bhunga nèka ta' bu-ambuwân. Mon ta' èsellèngè sossa, bhunga nèka ta' kèra bhunga. Conto ghulâ atanya, empèyan ka ko' sapè nyaman napa ta' nyaman? Nyaman, jhâ' rang-rang adhâ'âr ko' sapè. Èngghi, ko' sapè nèka nyaman polana rang-rang. Mon bân arè ko' sapè, ghi' lagghu ko' sapè, rè'-narè' ko' sapè, lem-malem ko' sapè, lagghu ko' sapè, blengnget ollè sabulân, Babu. Èngghi, sapora, sapora. Tahaddus bin ni'mah. Dân ghulâ nèka, Ka', mon kaonjhângan nèka, mon pas èberri'in ko' gherrâng, bhunga talèbât. Anapa? Karna ghulâ nèka pa' taon ko' sapè bân ko' ajâm ta' ambu sakalè. Ghi' lagghu ko' sapè, rè'-narè' ko' sapè ko' ajâm, lem-malem ko' sapè ko' ajâm, sèng malem ko' sapè ko' ajâm. Sehingga ghulâ nèka mangkèn è compo' binè'-binè' ènyabâ'aghi ko' gherrâng onto' ghulâ tho. Dhâddhi ghulâ nèka sarapan ghi' lagghu pastè ko' gherrâng. Anapa? Karna ghulâ ka ko' ajâm bân ka ko' sapè nèka dhâggi' ta' napso. Ma' bisa. Bân arè ta' ambu sakalè. Ngallè ko' ajâm, ko' sapè. Ngallè ko' ajâm, ko' sapè. Dhâddhi ko' ajâm, ko' sapè nèka sè nyaman mon rang-rang. Mon ollè makè ko' ajâm, ko' sapè ta' nyaman, hadirin. Ghulâ pas nyamanan ko' gherrâng. Yâ kèng ta' langkong ghulâ bulân Bârâtu sanèka bâdâ YouTube nèka. Pas ghu' lagghu' pas gherrâng ta' bu-ambu. Ghi' lagghu gherrâng, rè'-narè' gherrâng, lem-malem gherrâng, ghi' lagghu gherrâng. Yâ, ontep kèya mon pas ta' ambu sakalè. Èngghi manossa nèka lakar tidak bisa monoton. Torè ghulâ atanya, aghellâ' nèka bhunga napa ta' bhunga? Anapa mè' bhunga? Lebur. Aghellâ' nèka kala' bhunga polana sakejjhâ'. Mon abit aghellâ' nèka ta' kèra bhunga. Coba empèyan aghellâ' polana bhunga. Senneng. Coba aghellâ' sajjhâm jhâ' ambu sakalè. Terros, terros. È bâktona terros. Terros, terros. 10 mennit bhâi. Terros. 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 Terros tambâi. Ta' kèra bhunga, hadirin. Senneng nèka mon sakejjhâ', mon ollè. Kalakowan napa saos mon ollè ta' kèra nyaman, hadirin. Sè nyaman mon rang-rang. Apa napa mè' kasokan ajunan? Ghulâ bahas ko' gherrâng bân aghellâ'. Mè' aghellâ' kèya, kèya. Pramèla ka'dinto, sampèyan kodhu siap molaè mangkèn, Lè', Lè' Lukman, ghi. Kodhu siap bahwa akabin nèka bânnè coma èssè senneng, tapè bâdâ ta' senneng. Bân lakar kodhu bâdâ ta' senneng. Karna mon bhunga nèka ta' èsellèngè ta' senneng, sampèyan ta' kèra aromasa senneng. Dhâddhi senneng nèka bhuru èghâressa nyaman mon sampèyan marè ta' senneng. Dhâddhi senneng ta' senneng, senneng ta' senneng, senneng ta' senneng. Padâ bân adhâ'âr, nyaman adhâ'âr nèka. Mon marè lapar, hadirin. Mon ta' lapar, adhâ'âr nèka ta' kèra nyaman. Padâ, bhunga senneng nèka bhâkal èghâressa nè'mat ketika marè sossa. Mon pas tadâ' masalah è dâlem rumah tangga, kabhungaan nèka ta' kèra sossa. Kabhungaan nèka ta' kèra èghâressa. Nèka polè, Bu. Keluarga nèka la kodhu bâdâ tokar. Torè, mantan nèka mon la laju kan la tobuk kan. La cermet, la ruwet. Kan sanèka mon laju. Èngghi kan? Nah, pas atokar. Pas atokar pas sampè' ta', marè atokar ghu ta' pas anyar polè, mayu. Marè atokar. Tèdung rè pas kèr-pèkkèran, "Dung, dimma kaka' ghi' ta' molè?" Ana tokar. Èngghi kan? Pas anyar polè. Èngghi. Sè lakè' molè ka roma, "Adhu, engko' dhâggi' dâ'-adâ' nyapa'a dâ' remma ka tang binè." Andi' ana' lèma' pan marè atokar, pas lo' tao sè nyapa'a, la. Ghu ta' pasara'an bân mantan anyar rèya. Jhâ' rèya ghellâ' la to'-koto' rè. Andi' ana' lèma' pan marè atokar, sè nyapa'a lo' tao, "Dhu, nyapa'a apa engko' dhâggi' dâ'-adâ' rèya?" Wah, dek, dek, dek. Èngghi, kan? Adhu. Kapan sè binè' maso' ka kamar, sè binè' ètemmo tèdung. Sè lakè' tèdung marapa, kapan nyeddhing sè binè'. Aju makè aghidhâs ca'na atèna. "Ya Allah, mandhâr ètabângnga, ya Allah. Jhâ' ngalèng, jhâ' ngalèng, jhâ' ngalèng. Jhâ' makè engko' dâ' iyâ kèya." Wahahaha. Aghidhâs mènè aghidhâs. Tanèng kapan sabâ'. Buh, pengalaman Mas Robert, jhâ'. Rè, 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 rè. Padahal mon atèna, "Ya Allah, mandhâr ètegghu'â polè, mandhâr ètegghu'â polè." Kan dâ' iyâ. Bhender, sè lakè' akhèrra terro nemmo marghâ sè nyapa'a. Ghu ta' pas pè-apè nyarè senter sè lakè'. Kadhârin terro nemmo marghâ sè nyapa'a. Kèng kadhârin aghuppo sè nyarè senter, senter sambi èsenterraghi. Dâmma senter rè, ta' masa è dinna' rèya, pola nemmo kakè. Sè binè' nyambit, sè ètegghu' jiyâ bikinna matana, èko. Abu, bhunga. Andi' ana' lèma', yu, pan marè atokar pas anyar polè. Kapan èsapa bhunga? Bhender, Bu. Jadi ternyata bhunga nèka lakar kodhu bâdâ sossa. Sehingga rumah tangga itu, kalau sampean mengharapkan tanpa masalah, maka sampean tidak akan menemukan kebahagiaan. Karena antara bahagia dengan masalah itu bagaikan satu lembar uang antara sisi kanan dan kiri napa? Tidak berhadap-hadapan, berlawanan. Tetapi ketika yang satu sampean jauhi, maka sampean tidak akan menemukan sisi yang lainnya. Jadi, mon terro bhunga, maka kodhu bâdâ masalah. Sehingga jangan mengharap keluarga yang tanpa masalah, karena keluarga yang tanpa masalah tidak akan pernah menemukan kebahagiaan. Jelas sampean? Siap, jelas. Wah, pola angkatan TNI nèka lho. Siap, ya. Kok para' ngejjhidhâ ghellâ'. Iyâ, biyasa, jhâ' ghi' dâ'-adâ' ngene. Langka tegak maju. Anga' to' odheng. Komat ngaran itu. Mè' bisa loudspeaker ghellâ' sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan kaulâ coma mator adu'a, Mas Lukman. Mbak Arfatin, duwâ' nèka kènga'è, ghi. Kaulâ messenna duwâ'. Kaulâ man ka'dimman mantan messen duwâ' nèka. Mon sampèyan ngamallaghi duwâ' nèka, insyaallah sampèyan bhâkal dhâddhi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Duwâ' nèka bi' kaulâ èpadâpa'a, duwâ' nèka amallaghi, nèka bâdâ kamera nè, mon sampèyan lagghu' kaloppaè sè duwâ', sampèyan tèngalè polè napa sè duwâ' nèka. Mon duwâ' nèka sampèyan èamallaghi, maka insyaallah sampèyan bhâkal dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, bhâkal dhâddhi keluarga sè jembhâr, sè senneng, sè tennang. Mandhâr bisa ngamallaghi, ngghi? Mertung. Ponapa? Dan kaulâ madâpa'a dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah adhâbu saka'dinto dâlem Al-Qur'an. "Wa asyiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a, wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." "Wa asyiruhunna," ngapolonga sampèyan orèng lakè', hunna dâ' ka orèng binè'. Sè èparènta neng ayat nèka rèng lakè'. Tapè ca'èpon ulama ahli sorof, asyiru nèka noro' wazan fa'ala, yufa'ilu. Sè fa'idana fa'ala nèka musyarakah. Dhâddhi mon bâdâ kalimat qatala Zaidun Amron, matè'è pasèra Zaid ka Umar, nèka bânnè coma Zaid matè'è Umar. Makè Umar matè'na Zaid kèya acarok carètana nèka. Dhâddhi, asyiru, bhâghussa sampèyan orèng lakè' dâ' ka orèng binè', nèka bânnè coma orèng lakè' sè èpakon bhâghus ka orèng binè', tapè orèng binè' jhughân èpakon bhâghus dâ' ka orèng lakè'. Karna ngangghuy wazan asyiru, noro' wazan fa'ala, ngghi? Èpakon pabhâghus, rèng lakè' pabhâghus ka rèng binè', rèng binè' pakon bhâghus ka rèng lakè'. "Fa in karihtumuhunna," mon sampèyan bâdâ sè ta' èkasennengngè dâri rajina. Kan ta' kèra senneng kabbhi rèng lakè binè, kan pagghun bâdâ sè ta' èkacocoghi, ta' ènggi? Bâdâ sè la èkacocoghi. Bâ mon ghi' anyar, ènggi. Jhâ' mon ghi' ollè tello arè, ca'èpon na'-kana' Mekkasân nèka, bila cinta sudah melekat, tai kucing rasa. Mè' tao rassana sampèyan, yu. Bângkè lambâ' Imam S. Arifin sè adhâbu. Pokok dhâbuna Imam, "Bila cinta lengket begini, batu bata terasa roti, ancor pèssèna kocor." Napa? Iyâ, sè adâ'ân, sè mangkèn kocor, Bu. Mara jhâ' protes sampèyan, Pak. Mon ghu'-lagghu' Mas Lukman mangghi kata'cocokan dhâri rajina, bâdâ sè ta' èkacocoki dhâri rajina, otabâ rajina bâdâ kata'cocokan dhâri lakèna, fa in karihtumuhunna, mon mangghi sèpat sè lo' èkasennengngin, mangghi sèpat sè lo' èkacocokin, bâdâ tèngka sè èkabâji'i. Sahabat Ibnu Abbas nafsèrè ayat fa in karihtumuhunna, mon molaè mangghi bâdâ sè ta' èkacocoki dhâri binèna, otabâ rèng binè' bâdâ ta' èkacocoki dhâri lakèna, èpakowa komèntarra sahabat Ibnu Abbas, "Fasbiru," adâ' polè tambâna kecuali sèttong, sabbhâr. Paham, Lè'? Adâ' polè tambâna. Mon sampèyan mangghi ta' cocok dhâri rajina, karo tong tambâna, sabbhâr, adâ' polè. Sè lakè' bâdâ sèpat ta' cocok, sè binè', Lè' Arfatin, adâ' polè, kecuali sabbhâr, karo nèka tambâna, adâ' laèn tambâna. Jelas? Nèka, Lè'. Bâgiyân mantan sè la ollè 50 taon, 40 taon, pagghun ta' atellak, pagghun bhâghus, bânnè ta' andi' masalah nèka. Tamaso' sè neggu' mik. Coba tèngalè, kan moka-moka bermasalah nèka. Bâ sè neggu' mik apa rèya ghu ta' andi' masalah, jhâ' sampèyan. Ghulâ nèka èkantos èonjhâng apidato. Ka Proppo èonjhâng apidato. Ka Mekkasân èonjhâng pidato, ka Sumenep èonjhâng pidato. Mon è roma, ngèdingngaghi pidato. Ta' parcajâ. Kè Musleh toman adhâbu. Bi' ghulâ kennang nongguwân. Kè Musleh toman adhâbu, "Ghulâ nèka mon è lowar ghulâ sènga panggung, yâ. Sènga panggung kadhebbhi rèng bârâmpa'a bhâi ghulâ ta' toman tako'. Jhâ' ghulâ sènga panggung. Molè ka roma, kocèng." Napa-napa polè sekelas ustad, sekelas penceramah, sekelas kiai. Kapolsek. Nah, parcajâ nyarè Kapolsek Pamekasan. Siap. Gerak. Aji, bâi bâlâi. Yâ, jhâ' rèngan ghulâ bânnè Kapolsek, ghulâ kiai kan kodhu sala, Bu. Mon ghulâ teppa' èangka' Kapolsek, burung sè ceramah. Yâ, dhâddhi bânnè siap, hormat nèka, ghi. Ta' langkong Mas Robert, toraè sè protes ghi' buru, pèntaè nomer engkabina bi' ghulâ ta' man-toman nèka. Hormat! Gerak! Kan nèka ghi. Bi' na'-kana' nyengghu kancana kok pelani kènè'. Engko' ma' kènè'-kènè' rajâ, Cong. Nyengghu kancana pelani kènè'. He'em, bâi neng-tennang ghi' nyocop pes yâ, adhu. Coba, la Kapolsek sakalè. Hormat, gerak. Jangan mencari musuh. Kalau ada musuh, jangan lari. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Kejjhâ' bân tegas. Coba binèna pas ngolok. "Ka', iyâ, Lè', buru." Oke, ta' bisa. Lo' bisa, lo' bisa. Artèna manossa nèka kabbhi andi' masalah. Dhâddhi ketika bâdâ masalah, ketika bâdâ ta' cocok dâri sè binè', ta' cocok dâri sè lakè', sèttong tambâna. Napa? Sabbhâr. Ghulâ serrèng bâdâ, Pa', jimat rèng akabin nèka tello huruf. Empèyan dhâggi' abhâjâng sonnat, ghi. Marè abhâjâng sonnat sampèyan pas ngala' spidol. Nyarè kertas kosong, kertas kosong nèka sabâ' è bâng-labângnga kamar sampèyan. Nèka jimat rèng akabin mon terro rukuna, mon terro saèya. Tello huruf, kèngè'è tello huruf nèka, ghi, huruf ba. Tolès bi' empèyan. Ejjim, ekkaf, ejjim. Jhâ' bâri' fathah kabbhi. Ja, ka, ja. Ta' karo kèng nèka tambâna, ta' ènggi, Ka'? Ta' karo kèng jâ-kajâ. Ènggi, Bu'? Ta' karo kèng jâ-kajâ, Ka'? Ghulâ bân sampèyan akabin sampè' bâdâ 30 taon, 40 taon, pagghun ta' atellak, pagghun bhâghus. Napa adhukon ka' kemma? Jhâ' tanya'aghi dhukonna. Sèttong. Jâ-kajâ. Jâ-kajâ. Jâ-kajâ, ghi. Ta' nyaman, jâ-kajâ. Nyaman. Pon, nèka. Sèttong bâkto, Lè' Lukman, pèrengngaghi. Suatu hari ada seorang santri sowan kepada kiai, acabis ka kiai. "Kiai, Dân ghulâ akabin ollè 50 taon, otabâ ollè 20 taon, ghulâ ta' mangghi kabhungaan sakalè bân kalowarga, Kèyaè. Dân ghulâ atokar malolo. Binè ghulâ nèka ta' padâ bân ghulâ sèpatta. Ta' lem cocok, edi' ghulâ ta' cocok ka nè'-binè'. Masalah ta' bu-ambu, lo' nemmo kabhungaan sakalè ghulâ kalowarga nèka. Kèyaè pas mator, "Kakè, Cong, mon terro taowa jawabanna, lagghu' ka roma ngèbâ bujâ sapelastik." Akhèr santrè nèka acabis polè ka dâlemma kèyaè ngèbâ bujâ sapelastik. Dâpa' ka dâlemma kèyaè, akhèrra bi' kèyaè pas èghibâ ka pèngghir songay sè santrè nèka. "Mayu mon terro taowa noro' engko' ka songay kakè." Kèyaè akhèrra pas ngala' aèng ka songay nèka, saamponna dâpa' ka pèngghir songay. Saamponna gelas èberri'in aèng, kèyaè pas mator ka santrè, "Coba, Cong, ngala'aghi bujâ saperghem, sabâ' ka lem gelas." Santrè ngala' bujâ saperghem, pas èsabâ' ka lem gelas. Marè èberri'i bujâ saperghem gelas nèka, pas kèyaè mator sanèka, "Coba aèng ghi' ènom, Cong, bi' kakè, Cong." "Oh, èngghi, Kèyaè, yâ ènom." Èpakon kèyaè nga' tako'. Èpakon kèyaè. "Bâ' ènom polè, Cong." "Èngghi, Kèyaè." Marè èdhâ'âr bi' santrè marè èènom. Pas ètanya'aghi bi' kèyaèna, "Dâ'remma rassana, Cong?" "Alhamdulillah, Kèyaè, bânnè karo waccèn paè'." Jhâ' marè èberri' bujâ saperghem èsoro ènom. "Bânnè karo waccèn, Kèyaè, paè', Kèyaè." Akhèrra kèyaè padâ sanèka, "Coba ngala' bujâ saperghem aghi' akè, sabâ' ka lem songay, Cong." Ngala' polè bujâ saperghem, pas èsabâ' ka lem songay. Songay marè èberri'i bujâ saperghem, kèyaè pas ngala' aèng sagellas polè dâri songay. "Yâ, ènom rèya, Cong." Ènom bi' kèyaè. Bisa bi' kèyaè sè ngènom. Bânas, santrè. Yâ kan sala bânas, bâdâ bânas, sèn. Ènom, jhâ' èpakon kèyaè. Marè ènom, pas ètanya'aghi, "Accèn, Cong?" "Bhunten, Kèyaè, ta' accèn." "Mè' ta' accèn, Cong, jhâ' bujâna padâ saperghem. Arè èberri'i bujâ saperghem. Songayya èberri'i bujâ saperghem, kan padâ saperghem bujâna. Mè' ta' accèn, Cong. Sè arèya accèn, sè songay mè' ta' accèn." Pas èjâwâb bi' santrèna, "Yâ èngghi, Kèyaè, jhâ' nèka aèngnga bânnya', Kèyaè. Jhâ' nèka aèngnga dhiddhi'. Jhâ' nèka bâddhâna kènè', Kèyaè, jhâ' nèka rajâ. Yâ, ta' èghârâssa nèka." Nga' jiyâ rèngnga kalowarga. Kakè sè ruwet jâ bânnè marghâ mas'alana. Tapè marghâ dhâdhâna kakè terlalu copè' narèma mas'ala. Mas'alana kakè padâ bân mas'alana tatangghâna padâ saperghem. Arapa tatangghâna mèsem kakè ma' bisa ruwet? Tatangghâna jembhâr kakè ma' sossa? Bânnè mas'alana, Cong, tapè dhâdhâna kakè jâ sè copè'. Dhâdhâ jâ mon copè' makè mas'ala kènè' dhâddhi rajâ, dhâddhi marghâ. Kèng mon dhâdhâ lega, mon dhâdhâ rajâ makè mas'ala rajâ ta' kèra èghârâssa. Dhâddhi sè kodhu èpabeccè' bânnè mas'alana, tapè dhâdhâna kakè narèma mas'ala jâ kodhu pateppa'. Ketahuilah, Na', orang bahagia dalam berkeluarga itu bukan karena memiliki pasangan yang sempurna, tetapi kebahagiaan dalam berkeluarga itu bisa dirasakan oleh orang-orang yang mau menerima kekurangan pasangannya. Itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Mata aku opak ke Lukman. Iyâ deh, iyâ. Apa ini Teguh? Oh, ejjhâm, ejjhâm Teguh. Siapa? Pentong bân tisu gitu akhirnya. Paham, paham, ghi? Dhâddhi, mon terro bhunga'an nèka tadâ' laèn modella. Jhâ' nyarè rèng binè' sè ta' toman kalèro. Jhâ' nyarè rèng lakè' sè lo' toman sala. Adâ' rèng binè' sè samporna, adâ' rèng lakè' samporna. "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Barang siapa yang mencari pasangan tanpa kekurangan, sampai hari kiamat tidak akan pernah mempunyai pasangan, karena tidak ada manusia yang tanpa kekurangan. Jelas? Sampèyan abinè, Lè' Arfatin. Bâdâ kalèro, bâdâ sala, bâdâ ta' cocok. Ghâlânon, sapora, sapora. Ompama pas ètellak, abinè polè. Nyangghu cocok apa abinè polè? Pagghun bâdâ korangnga kèya. Tellak polè, abinè polè. Nyangghu cocoka. Bâdâ korangnga kèya. Samekkasan kabin kabbhi patotok, jhâ' pamèlo sakalè engko' bi' kakèna. Pek. Èdina ngala' akarèna, kan ètellak, ètellak peddhâ' biyân. Kabin kabbhi patotok. Ta' kèra bâdâ sè cocok, adâ' carètana rèng lakè binè cocok. Cocok nèka bânnè marghâ teppa' kabbhi, tapè cocok nèka marghâ èjâ-kajâ sè ta' cocok dhâddhi cocok. Jelas, jelas. Dhâddhi, sèttong nèka. Adâ' rèng samporna, lha jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kullu bani Adam khatta'un." Setiap bani Adam, setiap manossa panèka pastè sala. Setiap manossa pastè sala. Mangkana mon binèna sampèyan nèka ampo sala, pabhunga. Berarti binèna sampèyan nèka manossa. Lha jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, setiap manossa pastè Sala, mangkana mon binèna sampèyan ampo sala, alhamdulillah, berarti tang binè manossa. Sanèka. Umpama sè lakè' sampèyan ampo kalèro, Lè' Arfatin, pajembhâr, alhamdulillah, berarti tang lakè' orèng dâ' iyâ. Mon pas èkabin sataon ta' toman sala, 2 taon lakèna ta' toman sala, 3 taon ta' toman sala, dhukonnaghi tako' teppa' ka ap-sa'ap sè èkabin, Lè'. È dimma bâdâ rèng ta' sala, yu? Jelas? Kaulâ ngabâlâ è man-kamman, mon bâdâ rèng lakè' abinè terro binè sè lo' sala sakalè, jhâ' abinè orèng, abinè katebbhung, ro. Mon bâdâ rèng binè alakè terro lakè sè lo' kalèro sakalè, jhâ' alakè manossa, alakè ap-sa'ap. Mon kèng jhâ' anyama'a sè binè orèng, sè lakè orèng, ca'na sapa sè lo' sala? Sala nèka normal, kalèro nèka wajar. Sè lo' wajar nèka mon ta' kalèro sakalè, mon ta' sala sakalè nèka ta' normal nyamana, Lè'. Rèng lakè binè nèka sè normal mon atokar, mon ta' atokar sakalè ta' normal. Toraè ghi, è larangan tokol nèka mon bâdâ rèng lakè binè, sataon ta' atokar, 2 taon ta' atokar, 3 taon ta' atokar, 4 taon ta' atokar, haram kèng buwi kabbhi lakè binè. Kalau udah iyâ la kèra atokar, ghi. Mungkinan manossa. Normal. Ca'na sapa sè lo' atokar, Bu'? Napa-napa polè kalompo' ghulâ bân sampèyan, Kèyaè, sapora. Ta' langkong, Kèyaè, bânnè Kèyaè kanto, Kèyaè bârâ', Kèyaè. Bâto ko' kènèng bâlâr ghulâ sareng. Ta' langkong, Kèyaè, bânnè Kèyaè kanto. Napa-napa polè kalompo' ghulâ bân sampèyan, Kèyaè atokar bân Nyaè, Habib atokar bân Syarifah. È dimma Kèyaè, jhâ' Kèyaè ghi' ngroma lo' toman atokar. Bânnè ta' toman atokar. Kassa' mon andi' mas'ala ètanèyan èpamarè ka dâlem kamar. Persis bân sampèyan. Mon atokar è dâlem pas acerrèng ka tanèyan. Nah, adâ' tao kabbhi tatangghâ kadhung ollè ghighir pas amonyè radio rosak. Onèng radio rosak, Ka'? Ghulâ ghi' nyapo' lambâ', radio nè mon kadhung rosak èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân nyarèng. Jhâ' bi' sè lakè', "Jhâ' jâ-kajâ, Lè', jhâ' jâ-kajâ kènèng rèng malao'." Toro'! Èpakènè'an sajân santa', èpakènè'an sajân kajâ. Iyâ jhâ' la kadhung rosak. Dhu, pas nètèng sampèr. Tellak! Tellak! Bâdâ sè dâ' iyâ? Ta' ollè, yu. Ta' ollè. Sala ta' ollè, ta' essa. Napa-napa polè karo ngoca' tello kalè, mangkè pas ngala' tasbih ka wirid. Tellak, tellak, tellak. Ta' ollè. Bellis. Berarti normal. Mon bellis berarti sè ta' normal jâ mon lo' bellis sakalè. Jâ normal jâ mon bellis jâ normal. Normal. Lakar kodhu bellis. Sampèyan mon pas andi' binè ta' bellis sakalè, sengka bân abit, Ka'. Sapa ngoto jâ mè' ngèdhâ, ro? Apa kèng bâkto tandhâna ambu nèka? Kelap. Pon. Paham, paham, Lè', sè maksod ghulâ ghi. Dhâddhi, sampèyan nèka bâgi mangkèn pasiap. Tang binè ghu'-lagghu' pastè bâdâ ta' cocok, Ka'. Siap narèma ka ta' cocokanna. Sè binè sanèka kèya. Tang lakè ta' kèra cocok kabbhi, tapè siap ko' narèma kakoranganna. Mon la dâ'-adâ' sampèyan molaè siap, ghu'-lagghu' ketika tapangghi lo' patè tangarejjhât. Padâ bân rèng ajhâlân è tanèyan, mon la onèng jâ' è buntengnga nèka bâdâ lobâng, sampèyan ajhâlân pastè tè-ngatè, tu. Sampèyan sè apidato ghulâ molèya. Marè jhâ' co-koco, yu. Sanèka, rè. È tanèyan nèka bâdâ lobâng. Lampu petteng. Ajhâlân dhi bunda jâ berka'. Orèng mon ta' tao jâ' bâdâ lobâng, ta' sadar jâ' bâdâ lobâng. Berka' mon pas teppa' ka lobâng nè ngejjhit napa ta' ngejjhit? Kèng mon orèng nèka bâgi dâ'-adâ' lakar la tao, è adâ' rè bâdâ lobâng ko'. Lampu petteng, jhâlân sampèyan paghun tè-ngatè, pan teppa' ka lobâng, ta' kèra ngejjhit, jhâ' lakar, apa jhâ' bâghellâ' sè tè'-dântè' lakar lobâng arèya. Bâh, ta' langkong ghulâ cokop sanèka, bâh, cokop langsung tutup. Bâ' ongghuwân, rè, Bu'. Mola torot, Ka'. Bâjjhi' aku. Abâ' kan èngghi, orèng nèka mon sadar jâ' bâdâ jhuglângan, hadirin, ta' kèra tangarejjhâ. Sè ngejjhit mon ta' o-tao nyangghu rata, bâh, bâdâ lobâng, bâh, mè' bâdâ lobâng, kan. Apidato dâremma mè' dâ' iyâ dinna', dhu. Ghi, pon, pon, bânnè lobâng, bâto, bâto, bâto. Wah, rèpot ini. Pon, è tanèyan bâdâ bâto. Orèng mon ta' tao jhâ' bâdâ bâto, pas berka' dhi mon lao' pola nyangghu atang, teppa' ka bâto. Labu napa ta' labu? Labu. Kèng orèng sè lakar siap, bâdâ bâto rè, tengnga rè bâdâ bâto rè. Sala polè. La pajang kaki, kabbhi kok. Kok la kok. Ah, maca adâ'. Ta' langkong ghulâ ghu' mon mantan jhâ' ngonjhâng ghulâ kèya. Ngonjhâng acara haul, Bang. Empatè'na kabbhi rè kok mon. Acara haul kan bahas matè, matè, matè dengan dâ' iyâ kok. Bahas mantan bhâi la ghellâ'. Jhâ' ghellâ' ghellâ'. Pon, nèka merdhung, ghi. Mangkè sampèyan ghâjâ', kènga' èlè', ghi, amallaghi, ghi. Ghulâ. Ghulâ mon èlmo lo' tao, kèng mon sè abinè kan ghâlluwân ghulâ. Dhâddhi mon masalah abinè nèka, ghâlluwân ghulâ sè terros sapaè. Accènna manèssa nè, ghulâ adâ' sè tao. Dhâddhi, mon masalah èlmo ghulâ ta' andi'. Dhâddhi, akandhâ'â pangalaman saos. Sesuai dhâbuna Allah ghellâ', "Fa in karihtumuhunna," Ibnu Abbas, napa komentarnya? "Fasbiru." Tadâ' polè tambhâna rèng kalowarga nèka mon ta' cocok, kecuali pasabbhâr. Mon la èpasabbhâr nèka insyaallah dhâddhi kalowarga sè saè. Nèka ma' sampè' omor 50 taon, 60 taon, pagghun apolong. Sèttong rahasiana, sabbhâr. Adâ' sè tanpa masalah. Adâ' kalowarga sè ta' andi' masalah. Ta' maso' akal mon bâdâ rèng lakè binè ta' andi' masalah. Mè' ta' andi'â masalah. Jhâ' mapolong bhârâng ta' cocok èpapolong. Sè lakè' aghâr rèng binè' laon. Rèng lakè' ta' lebura kandhâ rèng binè' ngoca' adhu. Rèng lakè' ngangghuy akal, rèng binè' ngangghuy parasaan. Ta' cocok, kabbhi adâ' sè cocok. Èpapolong sèttong roma, pas apolong sèyang arè sèyang malem. Tang sapa sè ta' atokar, Lè'? Mangkana mon ta' atokar nèka ta' normal. Kalowarga sè normal nèka kalowarga sè atokar. Kèng makè atokar nèka normal, jhâ' atokar dho. Nèka paènga' Tom and Jerry rowa. Kalowarga nèka cem-macem, Bu. Bâdâ kalowarga nèka lo' adâ' tokarra, ayem, rukun, ro-moro ètemmo atellak. Bâdâ. Iyâ bâdâ kalowarga nèka bân arè ghâlântar, bân arè atokar, ka bârâ' ghighir, ka tèmor ghighir, ka dâjâ nyambit. Anèng bân taon ngandung ngeddho. Lha ghulâ sè mèkkèr jâ apana mè' sempat cangkul. Hah? Oh, marèna atokar. Oh, dâ' iyâ. La, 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 la. Yâ la. La, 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 la. Yâ la jâ. Pon, merdung, Lè'. Merdua, Lè'. Korang 5 mennit, pas marè. Merdua, terakhir, pamolèya kok. Korang ngonjhâng dhibi'. Sè nomer dua, ponapa kalowarga nèka ma' lè saè, dân ghulâ madhâpa'a dhâbuna Kanjeng Nabi. Kènga'è sè ghi' buru, ghi' buru sèttong, ghi. Sè nomer dua, Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "La yafraq mu'minun mu'minatan." Ma' jhân rammè, Bu. Torè, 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 lèngghi, lèngghi, ghulâ pas molèya. Torè, pasèpa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Sè nomer dua, ghulâ madhâpa'a dhâbuna Kanjeng Nabi, kènga'è. "La yafraq mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqa radiya minha khuluqan akhar." Jhâ' sampè' rèng lakè' nyèmpang, jhâ' sampè' rèng lakè' bâji', jhâ' sampè' rèng lakè' majhâu dhâri orèng binè'. Sabhâligghâ orèng binè', jhâ' sampè' nyèmpang, jhâ' sampè' bâji', jhâ' sampè' majhâu dhâri orèng lakè'. "In kariha minha khuluqa, radiya minha khuluqan akhar." Mon sampèyan mangghi sèttong kata'cocokan dhâri tèngkana binèna, coba bhândhingngaghi bân sèpat sè laèn, pastè bânnya'an sè èkacocoki ètèmbhâng sè ta' èkacocoki. Dhâddhi, mon bâdâ rèng binè' sala sèttong, coba tèngghu, bhâghussa ta' kèra Coma sèttong pastè lebbi bânnya'. Mon bâdâ sèttong sè ta' èkacocoki, coba bhândhingngaghi bân sè èkacocoki. Ta' kèra bânnya'an ta' cocokka, pagghun bânnya'an cocokka. Conto sè palèng ghâmpang, rèng binè' alabân ka rèng lakè', sala napa ta' sala? Dhusa napa ta' dhusa? Kalèro napa ta' kalèro? Kèng ketika rèng binè' alabân ka rèng lakè', kènga'è Lè' Lukman, ketika rèng binè' alabân ka rèng lakè', jhâ' tèngghu labânna nèka, mon ètèngghu labânna nèka ghulâ bân sampèyan bhâkal sakè' atè. Pèppan ta' kaè korang ajhâr nè' binè' ka malangka alabân ka rèng, kè atè mon tèngghu alabânna. Tapè bi' Kanjeng Nabi èpakon tèmbhâng kalabân kabhâghusân sè laèn. Tang binè' alabân, sala. Iyâ jhâ' la alabân. Arèya nyèmpang dâri aturan syariat, sala, kalèro. Tapè kan kalèrona tang binè' coma sèttong. Sementara bhâghussa tang binè', asapowan, abâ-kombâ, ara-kora, arèngkessan, atana', ajâgâ roma, ngandung, rembi', nyosowè, ngandung polè, rembi' polè, nyosowè polè, ngandung polè, rembi' polè, nyosowè polè, ngandung polè, rembi' polè. Torè, salana sèttong, bhâghussa 10. Masa' ghârâ-ghârâ sèttong kasala'an kabhâghusân sè 10 pas tadâ' artèna? 2 taon arabât, 2 taon nèser sala sakalèyan pas èterraghi ka tongghâlla. Nèka kan ta' nèmbhâng nyamana. Ca'èpon orèng larangan tokol, jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ ojhân saarè nèmor sataon èpaleddhuk, jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ sèttong kasala'an kabhâghusân nya'-bânnya' pas tadâ' artèna sama sakalè. Akopa', cocok, èko. Katona tang lakè' èghibâ ollè ngèdhing kopèngnga, èko. Bâh, jhâ' nyèksa ongghu rèng binè', yu. Èngghi. Mangkana, ketika ètèmbhâng, ghârâ-ghârâ rèng binè' roma berantakan dhâddhi rapi. Ghârâ-ghârâ rèng binè' sampèyan kalambhi èbukka' kotor dhâddhi bersè. Ghârâ-ghârâ rèng binè' sè èghibâ bherrâs dhâddhi nasè'. Ghârâ-ghârâ rèng binè' sampèyan tèdung, jâgâ nemmo kopi, abâli' nemmo donat. Sehingga kaulâ bân ajunan ketika Maksodda la èsadhiyâ'aghi è mèja, ro, Bu. Oh. Arapa ghi' atolè ka binèna, mèn? Mè' ngallè tang korsè rè, modâ-modâ. Sakèng dâri moljâna mantan, Ka'. Adâ', mantan nèka ka dâlem èfoto, kalowar èfoto, ka dâlem èfoto, kalowar èfoto, ka dâlem masalènan, èsalènè, èbeddhâ'i. Mon Yasin enjâ' adâ' apa-apa. Sakèng dâri moljâna mantan, sakèng dâri moljâna mantan, ghulâ ngabâlâ è man-kamman, parajâi kèyaèna, pabânnya'è santrèna, paebbhâ'i pondhughâ. Kèng mon apolong bân acara mantan, kala dârâjhât. Kala dârâjhât apa polè Kholil Yasin sè bânnè kèyaè. La parajâi kèyaèna onjhâng ka acara mantan, kala dârâjhât. Sè èkatoju'i mantan nèka, nè. Nèka ta' ollè 5 juta, Ka'. Sè èkatoju'i Kholil Yasin, èngonèyaghi ka matèmor ghellâ' nèka. Iyâ, padâ iyâ. Mari kita yu. Dhâddhi mon nemmo sala, Lè', mon nemmo ta' cocok dâri rajina, sèttong kasala'an, jhâ' empèyan jhâ' fokus ka sèttong sala nèka. Iyâ sala pagghun sala, ghulâ mon rèng binè' alabân, pagghun sala, pagghun naraka rèya. Ta' bhendherraghi sampèyan alabân, pagghun sala. Cuman ghulâ bân sampèyan salaku orèng lakè', ketika bâdâ sala dâri orèng binè', jhâ' nèggu salana, tapè tèmbhâng kalabân bhendherra sè laèn. Empèyan mon sanèka bhâkal bârâs. Sayyidina Umar, Sayyidina Umar dhâddhi presiden, dhâddhi presiden, Bu. Sayyidina Umar dhâddhi presiden. Bâdâ sahabat nyamana Abi Dzarrin Al-Ghifari. Abi Dzarrin Al-Ghifari nèka rajina duka malolo. Mon èbâlâi, alabân. Mon èkoca'è, sajân santa'. Dhâddhi, yang Abi Dzarrin Al-Ghifari, arè mon karo engko' sè marè tang binè ta' kèra marè. Ghâjâ kabâlâ ka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nèka kan bânnè karo orèng, jhâ' makè sètan tako' ka Sayyidina Umar. Sètan tako', "Inna syaitana la yasluku maslaka Umar." Sètan lo' kèra ajhâlân è sèttong jhâlân, mon lan jhâlân nèka bâdâ Sayyidina Umar. Mangkana labângnga kèyaè èberri' bâcaan Umarul Faruq. Anapa labâng mè' èberri' bâcaan Umarul Faruq? Labâng sè bâdâ bâcaan Umarul Faruq, sètan ta' kèra maso' lèbât labâng nèka. Lèbât cendhèla èrèng anu. Iyâ kan cendhèla rang-rang èbukka'. Dhâddhi Abi Dzarrin nèka polana binèna ghighir tho', alapor ka Sayyidina Umar, mènta'a tolong, ma'lè bi' Sayyidina Umar èbâlâi. Dâpa' ka dâlemma Sayyidina Umar, tok, tok, tok. "Assalamualaikum." Adâ' jâwâbhân, tok, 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 tok. "Assalamualaikum." Ta' èsambhidhi. Èdhing-kèdhingngaghi, ternyata è dâlem Sayyidina Umar tempona èghighiri binèna. Nèka bârâna bân abâ' sakè' ghighi, entar ka dokter ghighi. Dâpa' ka dokter ghighi, pas bâdâ bâcaan, "Mohon maaf, dokter lagi sakit gigi." Abâ' kèng mènta tolong polana binè alabâna. Tho' dâpa' ka dâlemma Sayyidina Umar, Sayyidina Umar èghighiri binèna ta' alabân sakalè Sayyidina Umar. Abi Dzarrin molè. Kapan molè paèkonè bi' sahabat. Èdhikana Sayyidina Umar, abâli polè. Kakè ghellâ' dâ' enna'. "Bala ya Amirul Mukminin." Èngghi. "Parlo apa?" "Rencana mènta'a tolong." "Mènta tolong apa?" "Binè ghighir tho'." "La ghulâ mèkkèr, ka sampèyan kan bânnè karo orèng, makè sètan tako' napa-napa polè karo binè ghulâ. Dhâddhi rencana mènta'a tolong binè ghulâ bâlâ'aghi bi' sampèyan ma' lè ta' ghighiran ka dân ghulâ." Terros, kèr-pèkkèr burung sè mènta'a tolong. "Ma' burung, sampèyan èghighiri binèna padâ ta' alabân kèya." Berarti makè sampèyan tako' kèya ka binè. Èpakowat jâwâbbhâ Sayyidina Umar, perhatikan. Sayyidina Umar ajâwâb, "Ya Aba Dzarrin, hiya qad waladat auladi." Engko' bânnè tako'. Ka rèng lakè', rèng lakè' 10 èpatè'è sakalèyan ko' bisa. Ka tang binè engko' mè' ta' alabân. Bânnè engko' kèng tako', tapè hiya qad waladat auladi. Polana tang binè rè sè ngejjhennaghi tang ana' sè nya'-bânnya', tang binè sè ngandung, tang binè sè rembi', tang binè sè nyosowè. Dinah Aba Dzarrin, rèng binè' mon karo ghighir, mon karo bânnya' kandhâ ta' osa lajânè, karna kabhâghusânna rèng binè' lebbi bânnya' ètèmbhâng labânna jiyâ. Bâ' ma' kopa jhâ' sampèyan lakè'. Bâ' ma' tabâlik sè lakè' sè bârâ'ân sè tèmoran, yâ? Hah? Napa? Oh, grogi. Yâ iyâ, ghi' buru. Kodhuna sè akopa' sè tèmoran mon sè binè', lè. Lakè' napa binè' sampèyan, lè? Oh, lakè'. Oh. Dinah Aba Dzarrin, rèng binè' mon karo alabân. Yâ, nèka bânnè pas sampèyan ollè alabân, bânnè, Bu. Bânnè. Hokom nèka, hokom rèng lakè' jhâ' tegghu' sampèyan nèka. Dhâddhi rèng lakè' ketika sè binè' alabân, tèghâl mon karo alabân. Aba Dzarrin, rèng binè' jiyâ jasana bânnya'. Rèng binè' jiyâ è roma karo nyamana sè ta' alako, tapè lakona rèng binè' è roma ta' rè-marè. Rèng binè' è roma jiyâ alako, molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho'. Tèdungnga ghi' èkalako. Maksodda ana' èngghi nyoso ketika embung tè. Sapempen rong bân tisu kakè, yu. Lah, kan èngghi rèng binè' nèka makè tèdungnga kan ana' èngghi pagghun nyoso ka embung, kan? Wis la, la. Mangkoto sè capo'. Dhâddhi, mon bâdâ sala, ghi' buru, Lè', ghi, nomer sèttong, sabbhâr jâ-kajâ. Sè nèka jhughân, Lè' Arfatin, mon sè lakè' sala, sabbhâr jâ-kajâ, ghi. Sè nomer duwâ', mon bâdâ ta' cocok, jhâ' coma tèngghu ta' cocok, ka. Bhândhing bân sè cocok, pagghun bânnya'an sè cocok. Sabhâligghâ, Lè' Arfatin, ghu-lagghu mon sè sala nèka Mas Lukman. Sampèyan jhâ' coma tèngghu salana. Mas Lukman nèka lakar ta' ngandung. Mas Lukman nèka lakar ta' rembi'. Mas Lukman nèka lakar ta' nyosowè. Tapè rèng lakè' nèka ka rèng binè' meskipun ta' kennal atemmo towa, ta' la-bhâlâ bânnè sapa, nyabâ rèng lakè' bângal èkorbhânnaghi ka rèng binè'. Bânnya' rèng lakè' alako ka Malaysia, ghâgghâr è lantai 10, molaè mayyidda kalarangan tokol. Bâdâ rèng lakè' alako ka Pangkal Pinang, èkarempa'è tana ketika alako te'i, molaè janazana ka Madhurâ. Bahkan bâdâ rèng lakè' alako majâng, bân kapalla nyellem, mayyidda ka ta' molè-molè nyamana. Demi sapa, jè? Demi kakè, jè, Bu', tako' ta' ngangghuy, tako' tulus ka tatangghâ, tako' ta' dhâ-padhâ bân orèng. Jhâ' akopa' bânnè dhing kakè, yâ. Sampèyan akopa', Ka'? Sè kemma sè akopa' sè dina'aghi, Guru? Oh, la iyâ, sampèyan sè akopa'. Ghellâ' ro dhing binèna. Sapa monyè kuntilanak, jè? Rèng lakè' nèka nyabâ èkorbhânnaghi, ta' èngghi, Ka'? Sampè' ca'èpon rèng Madhurâ, rèng lakè' nè ngangghuy èlmona kocèng, bângal patè tako' lapar rèng lakè' nèka. Sèra tako' lapar, tako' binè mellas. Tako' binè, rèng lakè' nèka makè la tepatèyan nyarè dhunnya, makè tepatèyan sè nyarè pèssè. Pèssè ollè, sè binè mènta ghellâng. Èman ta' èman èmellèyaghi? Ta' kèra èman mon rèng lakè'. Bân rèng lakè' nèka mon la marè aberri' dhunnya ka rèng binè', ta' kèra-kèra pèkkèran, kor sè binè' senneng dhunnya sè èbâghi ta' kèra èkarèna. Bhender? Kèng mon Al-Mukarramah rèya, Ka', jhâ' li-ghuli dhunnyana, Ka'. Mon terro kèyamat ta' ngallèya ka 2024. Ta' parcajâ sampèyan, ènjhâm kalongnga, jhuwâl ghâbây modal alako, jhânjhi'i 3 bulân, ollè 3 bulân jhâ' bâjâr, mon ta' ngatammaghi bân tèdungnga rè. Kemma, Ka', kalungnga koca'na lambâ' jhânjhi neng 3 bulân, yâ, tè'-dântè' dâgghâ' 4 bulân tadâ' apa, ko' bânnè apa jhâ' rèng nè'-binè' mon ta' ngangghuy kan ta' nyaman, Ka'. Bân polè jhâ' engko' rèya entar ka olem, entar ka pasar, pa' ta' ngangghuy bu', ta' ngangghuy tanya'aghi bân kalung ta' bâdâ, Ka'. Bânnè coma masalah urusan ngangghuy, Ka', ketika bâdâ kolom dâdâ' kan kènè' juwâl tètèr. Dhâddhi padâ rajâ jasa, Lè', padâ rajâ kalakowan, padâ berrâ', padâ berrâ' beban. Dhâddhi mon bâdâ sala, bâdâ ta' nyaman, jhâ' coma tèngghu ta' nyaman, tèmbhâng kalabân saèna. Mon sè lakè' tao nèmbhâng sè binè', sè binè' nèmbhâng sè lakè', insyaallah bhâkal dhâddhi kalowarga sè saè, ghi. Bân du'aaghi dhâr dhuli andi' ana' nèka. Orèng nèka mon andi' ana', mantan nèka pas sekken, karna ana' nèka talèna rèng lakè binè. Orèng nèka mon akabin ta' andi' ana', kapan atokar jâ sakejjhâ' lekkas molè, sakejjhâ' ngangko, sakejjhâ' naghin konè. Ini mon ta' andi' ana'. Kèng mon la andi' ana', Ka', rèng binè', makè atokar dâ' remma ta' kèra molè. Nyelkèt è budina jeddhing pas ngupload status, "Aku bertahan demi anak-anak. Bukan demi enak-enak," kok. Dhâddhi, dhâr dhuli andi' ana'. Du'aaghi, Lè' Arfatin mandhâr dhuli andi' ana'. Lè' Arfatin mandhâr bânnya' pottrana. Lè' Arfatin bân taon mandhâr rembi'â. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Bu, amin kajâ kakè ta' noro' ngandung. Amin. Amin. Sè binè' mè' dâ' iyâ, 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 kok. Ta' napa, Lè' Arfatin, makè bânnya' pottrana mandhâr lahir ghâmpanga. Kor lahir ghâmpang, tèghâl ta' ponapa. Ghulâ andi' sapopo, Bu. Nèka kèng nèkanè hajhât, langsung rembi'. Kèng nèkanè hajhât, ta' napa. Ghulâ toman tapangghi neng Facebook bâdâ rèng binè' Afrika andi' ana' 46. Ini dinobatkan sebagai perempuan tersubur di dunia. 46, Ka'. Ghulâ mèkkèr, mon sampè' 46 jâ ta' osa ajjhân. Asem bângal to. Hasem. Mon terro ghâmpanga lahir, ca'èpon ulama èpakon bhâjâng berjemaah, ghi. Biyasa'aghi marèna abhâjâng asalaman. Lampènan lè ta' bhâtal wudu'na. Oke, karna mon la kadhung bhâtal wudu, mon mantan anyar bânnè pahadikiran. Bâgi dingngaghi kok marè dhâddhi mantan anyar, ya. Macam ta' parcajâ kan kok kakè. Parcajâ, Lè', ya. Ghi, ter bisa ngamallaghi. Sè duwâ', ghi. Nomer sèttong, sabbhâr. Nomer duwâ', iyâ, jâ tadâ', iyâ. Dhâddhi nomer sèttong sabbhâr, nomer duwâ' èkaloppaè. Dhâddhi kok ngaraceng bâghellâ' ro ta' maso' berarti. Ini lagi teko hasil videonya, ya. Nah, yes, demikian sekilas info. Boh, lebbi 10 menit. Terlimpas. Demikian sekilas info. Kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pesan-pesan berikut ini. Wih, jâ kala payu. Onjhâng polè ghu'-lagghu'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.